Asxassa. Kooraana ifafelle sugee hinihan gurrale dabboonu hoykil batti rasuk baraxled da'aralay kooraanak fiicitte sugtetni tan araxitteta gaadisan mihtaamay abaggeytmaana hininim Itiyophiyak kooran ayfafeyak Cafar rijini siddige. Aysiciti magaala Diiniso yagat xaddol gadis aggeytmaana hinin aftabi gaadu gadis aggeytmaana hinimi caddoysin. Cafarak manga farratti mah televizhinni katata geytintam citobuko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siini karxukowi katata sugteem dhaagi masxassay cimbo dhaagfan haygaxeyo. Naharsi malaka Doktor Abiy Axmed ay Kombolcha ha magaalalay sartani libixisa geytmaana hinin fanteenaniti gufnaabi hinimi caddowte. Naharsi malak Doktor Abiy Axmed ke federaalak fayale miroxoti Amaara harakakekay Kombolcha ha magaalalay sartani li amritu geytmaana hinin fanteenaniti gufne yabem. Agata xaddol investimenti dhaloy fayyahoon hakku geytintatni tan taamoomiley Itiyophiya cidaddolaka hisduddatni nah takketni tan taamoomi diggoosoon hoy adaaga fanteenani ke kalah kaaduukoy tellemmo fanteenani diggoosanam faddintatnimey naharsi malaki yasxesse yanimey naharsi malaki kutbeh buraggeen hinihan oyti yasxasse. Kooran ayfafelle fincitte sugee hinihan baraxled da'aralay kooran fincitte sugtetni tan araxitteta gaadisan mihtaama abaggeytmaana hininim Itiyophiyak kooran ayfafek Cafar rijiney isiddigem. Addafakot Carab Caliyun hedayoysili. Kooran ayfafelle soole sugee hinihan kilbatti rasukuy baraxled da'aralay kooranakay fincitte sugtetni tan aroxa dambiyana gaadisan mihtaama abakay ummatay kooran ayfaf geytuhu yitaamita geytmaana yanimi Itiyophiyakay kooran ayfafakay Cafar rijiniki kooran ayfafi sacla hinihan gifta Yaasin Cali caddoysem. Kooran akuutay kooranak tonnah kaadu budhaadhi xulah hinihan xoodhutu mango, budhaadhi hadduda xulah hinihan xoodhutu mango tacabitteta kaadu boodde laxtamak dagayakke hinihan xoodhutu cawwalayle tekke. Tonnah kaadu wo xoodhuk amul gadha hinihan kaadu akootat tonnah kaadu tacabi boodehi budhaadhi xulah hinihan xoodhutu gaxtek tonnah kaadu booluk dagayakke hinihan xoodh radima be hinihan xoodhuy, ceege hinihan xoodhuy, akoota kakkaleeni hinihan kaadu tonnah xoodhuy koxaariteki tiimayam. Kooran ayfafittelle fincitte sugtetni tan dariifalay ayfafelle soolisi sugtetni hiyyalay sissukuk affaftaxuhuy barabartetni tan taamoomi bixitte gaba kalleheni kooranay doyedurut kaadduy ummatah ayfafe xele henimta hallukuk kassisehi sugem. Sidiixa dhagarittege kalahay taamama takkay ummattay miraaxinuke missoynay kaadu missoyna taama beeniti missoyna kaadu waklisak yemeete hin hiyye sittage yaha waka taama tak. Nanu kaada taama led duurut kaadu iskujjula bane hinanu duuru kaadu ikraaro daffesni hinan niyyat gaba kalluhu ayyaama baraxle taama gaba kalennonni iskujjula banemi to ayyaama kaata wacadi koonayura beeni yanenihi ractetan sidiixayrotu gaba kallahaynihi konna bagen dhaggidaka istiraatejika daffesnenanemi laakini miraaxiini nelli yanihi ummatta kooraana hale yanihiyan faydik ugutaka taamita yanihiyan taama beeniti lee baahaana maaco baahaana mice xatuttotan bullemi ninni gambiki nanu dhayu duurut gabak kallannaha taamal bixalak aggeytenna micennal geddahay sissuku duurutu ninni gambik gaba kallahaynihi wagsiisahayan dhagaraha riporta haanama aggeraha ninni gambik taama gaba kal aggeytennahay ummatta micennal ne cokolta baraxleh dacaarih kaadu miraaxiini micennal ne cokolah ni kaadu messeynoh taama beenit kaadu taama micennalaba dhayu duurut ninni gambik yanihiyan kaadu ninni xudud fanah takketan taama gaba kallahaynihi federal marah riporti eddahayna saacata dhayu duuruta bennohuy tonnal gaba kallahayni ummatta kooranakah geytanna bennoya. Kooran ayfafayay soole sugee hinihiyya xalli axayukuy ayfafi xayuhu abakay geytmaana hinin taamay kaddamay ruffaken haytahtnimey ta dacarah ayyunti xee hinihan tummo bulluy caddoysen. Yakketan taamomi kiyet mammiti macna dhayu duurut dhaloot genno yana kelli taamitakay kinaxatakay faddintahtinin kinay bullu sukuy umak keke mice keke nahakay lee kene kakkuy maaco kene kakkuy caysho kene kakkuy macna hele faddintanal kelli taamitenno macna. Toosktnimik mabraatiyay kaadu sissuku duurut kaadu ayfaf nexelenna kalehi. Insha Allah macna kelli taamitakay caafiyota faddinteki gabak faddinteki leek faddinteki fak faddinteki hele faddintanal kinaxatenno macna. Alxamdulilah rabbil caalamiin wakalow sisid gaxay ahna ammantini kubullahaytihi yalla fattabnahay banadantu shukrabna. Alxamdulilah wak maxaa dowlad sisi taadhigem gilgilowt dedanigtani awa kaama baraatay alxamdulilah rabbil caalamiin bara ure waa mah kaa geyne ne hureh aan mata bartabak ureh geyne. Takkinik maaddehehi yalla cukra banahay banaatantuh fatta bana. Kooraana kaay suge hini han tacbititi biyaakittet tan akoota gaadisaana maaye rade hini han cool kaadu soodisaanam ke fine citte hini han transformoorawa kaadu milaagaana mihtaamum abak geytimaana yaninimi tambulliye. Yallo Daqari Ayyunti Lagufan yendebbe kella kalaay buquret taamumi diggosak geytimah hinimi caddoysen. Axmad Adam Caysir mucadda fokot nihdayoysili. Yallo Daqar Ayyunti Guub Fani duurenik lakal buquret taamumi abak geytimaana hininimi yesxassen. Fantire siidintok Yallo Daqaral Ayyunti abeeni sugeeni hinin dufaak lakalaay Laguuf Fani duurenik lakal buquret taamumi abbinosak geytimaana hininimi caddosen. Ataamahayat abarbarey, abbabayyey, qahrmaashillay, xinqishiy, kataliha xinqishiy, muuzuy, tomakanahayay, dafere maabay, amakadu, xaf galabay, xaf urgisi galabay, asho. Limo kala, ulal fidolah tet kalahan, bahar habbat, jina jina kala. Kimal galaba, kimal, 1000 kuna bolu kale. Tumakana, xaf akay, uli sagala shimbir, xaf urgisi. Zaltukunik madafiyay. Xaalim cidaysan u carxi. Loomini amannahtan duyya fin citte sugtetina wacdi. Wo taama beeniti fidhidde sugtetet fanah gaxissay. Cayso kaadu ganah umanna nikto buke sugtetini arge cuku macnah. Dufakni duure gerena macnah duyye ihtaamat cullem. Loomini yanihi kaadu mango tani. Avocado kaadu ganah wayta buke tanihi. Wo duyye kaadu ganah wacdi nunne meete kudiri nef gaxissa misabbitili. Nehe cagussana hinimil kaadu ganah taamitenno yana macnahay. Duma gedde sugte taama beeniti jebennani sugte tenen ka gaxissay. Kafte sugten kaadu ganaha. Awer cusak geytinna yana macnah. Dufi xaddo nel boode hen xagdi. Weecak kaadu ganaha. Tet fanah timeete sugte tenim. Giddibuha kay. Woysa wonnalne taamisana yana worada fantenah mari kaadu ganah ne saga yehi yana macnah. Tonnah Yallo Daqarak fantena ke barabar selehtana udoodil cimmiseeni sugeeni hinin andarirratih taamumi away widdir hadda diggosak coor daabisaanam cimmiseeni hininimi yesxessen. Coor boodo cotna, boodo kaddal cundo boodo cotna, worqat kakkalayna teddaabisna, leeguba kakayyayna teddaabisna. Anawsii kaddan hame, anawsii tetik micehi, walce fantena yana. Ayyunti suguttehta taami taami sabbitihi kulli minki geytinta yanama. Taamo walla kaddan mucuk sugte, foox fanah mucuk sugte, haway tekke kaadu. Nagay taaminnahay duma kaddan mucuk sugte, hama dufa geera nik fin citte sugte. Awa kaadu kuy nagay taaminnahi yanama. Coor eddahaynu kaadu ku arax dabbala bixisna. Coor hayna naafice tonnal taamitnahi yanama. Taama faddin kulli awdala taamitana mice sinni baro fayyihana mice taama nagaya abana mice. Yallo Daqarak kolike gaabuley walce hawdal buquret taamumi ke Ayyunti daddos taamumi kahbannah tekkeh geytintah tinimi kolike gaabule hawdal madabah taamitta tonnah Yallo Daqarak sayyo liigih saclahtan Gifti Faatuma Maxammad ay tesxessem. Abaado tableninki wayyaanit finah tekke sugte ya wayyaan erge hayne buqure ke caysho fanah kahkorisna. Taama abane. Tokke wayna duuray kaaduhu dayidduruhnani misabbataha. Maraginna wayna duuray alsake tonnah tuhneni. Ellene metennak siftinnet ke taamumi fanah culle. Kulli miraaxiini aw doodo baka baxaraw dalinkihi. Kulli numma daba hellenikka culaka. Fincitte tan baado bixisa gitite kaadu tonnah fincitte tani siftinnetit sinni dacaanam. Abba heeni miraaxiini dengellay Daqar miraaxiin daga kaw doodilo baka madaba. Dacah yanimi seddene mete durutu intifice yanama. Away dagom ninni dicna malabnehi gammi siyan negga xatiki fooxa fanaha haqtayshenal abenno muki ballino misabbataha. Nekki dagara dagar gammit negga xayhi ne miraaxisaka biso hellene heniki haqtayshenal biso harxenno minname. Yallo Daqarak sacay buqureke gino gaddih kutbih burah sacal Gifte Ibrahim Zeenay Ayyunte leenihan dariifalay inkihtan buquret taamumi takahef kunininnah ugugus taamumi abakay away widdir haddat buquret taamumi abbinosak geytimaanama caddosem. Buquret taamay wonna hinnay kaadu leysaka cari arutu way wonna hinna kaadu sinni dabbaala haddata barabar salihtanihtan daddos wonna hinnay kaadu leysaka murti ke murtiso taamumi abaanami taamat culeenihi barsaluka waynanu hangi kahnexeh taamita geytinnama Ayyunti cidaddok xattimmannehi kalahtanihtan kaadu ninnih ninni duudaanamih taama abaana gidihi ugugus taama tanihi namme hattoh kaadu ku leemat programaya baado xaddol daffehanihi yaani ta kaadu leysaka Neki doolat kaf kanak teenay, nek raaruk kaadu kuk tumak teenay yaanamay. Daqah yanih marii, sinni qarih daarat. Away walaqih awdal kahbaluk sugnenah. Abaanamih taama, kulli kinna awdoodih caddol kaaduku akkuk geytintah. Yallot daqaarah caddol ummatta daddos fanta daaruh ummattak konferensitte garisak sugeenik lakalay, away biddirah dat kulli langil ummatta daddos taamoomey bucure abaanamat fooh caadquh geytintah tinimi yallot daqaarak ciggilta saqalah tan Gifti Zahra Maxammad ay tascessem. Ummatta daddos taama fan gaxsaanimih taama akkuk geytintah yaanamay, ki akkan adgenaha ah akka fal sugeh yanah caalata ummatta ikonomi caddol wonna hinnamaya saykoloji caddolu kadda hinihan taqabik sugtehi ummatta daddos fan gaxsoonuhu kadda hinihan taama tekkehi yaanamay cimbohu saykolojik taqabiken gufe sugeh yaka misikkaxa update keenik abaanimi caddol daddos fan carbik daddos fanha update abaanimi caddolu miraaxini caddol akka qolallay ummatta fan akka koobbay daddos salaam yemeetek saha daddos fan elle culaana hinihan cogzite konferensitte abaanamih ti yekkehi yaanamay awdoodih caddoluy psychosocial support hinnah tinimi necehi yaanamay ummatta caddoluy economically isdiquh maaquk isdiquhu barsaleh tanih tan taamomi takkeh yatanihi yaanamay barsaluku diidalih caddol takken tanih wonna hinnamay kaadunaka ne kaddal tanimik cimbisnam faddintah yan ni gabat tanimiki cimbisaka taami taggeytinnah yaanamay dogood duuro haddala away nu duure kannaha mangoh tanih tanih tan dalootu ambulli uggeytimah yaanamay away naharsi dur abaluk sugnehi kullinumu isi qarih dabanala yeneki qaarek dabbahanamay, cawwiti wonna hinnamay kaadunaka timaatimway, salaaxaake wonna wonnah tanimi sinni qarih darreti abaggeytimaanah yaanamay. Aysciiti magaalah Diinisoy agat caddol garisak geytimaanah hinin aftabi gaadoy garisak geytimah hinime caddoysen. Maxammad Seeko Baarlal dafakotnih dayoyseli. Aysciiti magaalah Diinisoy agat caddoluy garisitakay geytimtah tanih tan bara barsaleh tanih tan aftabi gaadoy tabnayroh gidehi garisitak sugwah yanihiyay cimmisenih geytimanamay caddowtem. Aysciiti magaalah Diinisokuy leedam maktabakay saqalah hinih yan Gifta Amin Yaasini tama arxal geytimakay iyyeh yanimihi tabnayrohoy koona karmak addah tanih tan alaaqay cayuk sugoonoyaneh yanin aftabokoy alaaqay raaqi kalaanam faddimtamke tama aftabiy saamih geytimeh hinih yan aaker aftabokinnih tanimi sabbatahay tama bara barsaleh tanih tan caddol ceemaki COVID-19 aftaboy ibixak baleh tanih tan alaaqah yaceenih yanin aftaboy casooke bara barsaleh tanih tan aftabitte dageytimtah tanimik uggutaakay urri daaltaniy urroy aftaboh baahakay issi mas'uuliyattakay yawceenum faddimtah tanimi caddoysem. Tonna Aysciiti magaalah Diinisokuy caafiyat maktabih saqalah tanih tan Gifti Xasna Caliyinteh tanimihiy tama cimmiseenih geytimaanah yanin aftabi gaadoko koona karmaak addah cumri akak yan alaaqay raaqi kalaanam faddimtam asxasukoy tama aftaboy sarrahay ge'aaname diqewaan aftabokinnukoy magaala Diinisoh addal geytimtah tanih tan urri daaltaniy alaaqay aftabo fanah baahanam faddimtah tanimi caddossem. Tama garisak geytimaanah yanin aftaboy nammat ley garisak geytimaanah yaninimke aftabi gaadoy malcina awdah addalaya cayuk geytimaanah yaninim tascesseh tanih tan tama magaala Diinisok caafiyat maktabak saqalah tanih tan Gifti Xasna Caliy tama tabnayroh addatay yaceenih yanin aftaboluy 4130 ke baxar takkeh tanih tan alaaqahay tama aftaboy aceeloonumuy caddossam. Gifti Xasna Caliy tamay bidheenih yanin afkanalay taama garisittuhuy naharat eddey faddimtah tanih tan bixitteetay bakay yimeeteenih yaninimiy kassisem. Ruusiya doolatak caran kalaleh ripublikik S-400 ke Iskander diqsittah tanih tan rokkeetittey Beloruusiya doolata cokolo abeenih hinime caddowte. Alxuseen Gaaron addafakotnih dayoyseli. في سياق متصل، أعلنت روسيا أن منظومتي S-400 وإسكندر المقدمتين إلى بيلاروسيا. Ruusiya doolatay caran kalalih rukketiy S-400 deqsitaake Iskander deqsittah tanih tan rukketway Belarusiya doolatah teceh tanimi caddoysan. Tamahan kaaduy Belarusiya candeh caddoluy kadda tuddiqtallu duddah tanimke caraanak takkeh tanih tan maysatakah kalaluhuy kadda duddaleh tanih tan rukketwakinnih tanimi caddoysen. Belarusiya baado fanahay maysataka abtaami niyattah tanih tan iroh caylitte tenekiy Belarusiyay isi baadodde dagurtan duddah tanih tan rukketwakinnih tanim Ruusiya tescesse adqukuy Sharq deqsittah tanih tan daagih raceenay caddossem. Ruusiyay aslacaht bicissuh abteh tanihtan madcaay Ameerikay caalam al-silaah caddoleh tanihtan dagarrac raage kaltuhuy Almaaz Anti daqsittah tanihtan masnac bicisseh kille caboluy geera gersi silaah bicisah geytintamatay yaaban. Tama silaah bicisah henihyan aracaay naharsi taamahaay S-400 daqsitah henihyan caran kalalih rukketiy 1999 biciseh yaninke nam 2004yihiy S-300 daqsitah henihyan silaah bicisakaay inkihiy caran kalalih rukketwa kinnih tanimitiy yaaban. Tama silaacaay sanat nam 2001nihiy Ruusiyakaay caran candeh arac gufeh yaninke Ameerikakaay konoy haytoh ado akak iyyaanah henin F-20ke nammay daqsittah tanihtan xaa'ira mata ruduudah henihyan rukket kinnih tanimitiy yaaban. Tama rukketiy uguran massowuhuy koona militik muddi face waanke caraanal yamaateh henihyan xayaayiriy 310ke konoyuk ilaa 350 kiilometiriliy yablu duudah henihyan laadaarleh yanimiy yascassen. Tama silaacakaay inki baxxariyaay 200 malyuunuh akak tanihtan silaac kinnih taninke sissikuk tableh tanihtan laadaarittetiy dakabuh yanihyan rukket kinnih tanimiy warsan. Tama rukketwaay 300 aracaay inki widdirtaaga ruduuddah taninke fayyoluy 10ak ilaa 21 kiilometiriyaaga ruduudamaay warsan. Tama silaacaay sanat nam 2001 ille caboluy baad caddoluy canded dudda baraabarsaleh tawweelol macsiiseh henihyan silaac kinniimitiy yaaban. Tama silaac elle geytimah henihyan baacoy Turkiyaay, Jazaa'iriy, Caynaake Ruusiyayisih bicissa kinnih tanimiy warsan. Massa kaddaay konna banali Cafar akabang Cafar rattima televizhin katatak sugte micto bukoy katatak sugten daage magideti ade daagul lisin illi sugte yo Muhammad Abduk sugte yo legetoko mucuk raam.